Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia tiki cu di un torneo mixto cu ta bay tuma lugar di Thai boxing y kickboxing y MMA cu ta bay tuma lugar den Centro Deportivo Betico Croes djabièrnè awor. Nos invitado pa awe ta señor Ricardo Elech, e motor tras di e All Champions Four Man Tournament Title Fight. Nos ta time out. Kote ke seri nos bek, nos ta kombersando ku Ricardo. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku Ricardo Elech di All Champions Four Man Tournament, Tournament Title Fight. Ey, bon bini, brother. Bo tin par di, bo tin par di kortá e maíz mi ki banda. Sí, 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 sí. Bo tin algo djabièrnè, esta mañan, mañan. Esaki tin pasa mañan. Kiko ta enserá? Well, e ta enserá di un mixed martial arts completo, dus kua ta enserá di boxeo, Muay Thai, kickboxing y MMA, incluyendo esei. Mi ta imaginá bo skol tambe tin kaki den? Sí, korekto. Mi tin dos studente bai kompetí den djele. Den kua? Den kiko nan ta? Den kickboxing. Den kickboxing? Den Muay Thai? Muay Thai. Muay Thai. Awor, ken ta bai den MMA? Den MMA nos tin di Aruba Jen Mark Howard, Kokito, un bon bon atleta. Bon prospecto, sí. Bon prospecto, e ta bon rekonosí internashonal i nashonal. I fuera esei nos tin Venezuela ku nan manda un atleta bon prepará pa nos. Nos tin tambe Kòrsou, Zion, un di e kasi mihónan di Kòrsou. MMA? Si, den MMA. I nos tin por ehèmpel Ken Ron, Keron, esei ta di Trinidad y Tobago, un di su mihónan tambe wòrdu mandá pa kompetí den e evento ku Ken ta bringa ku nan? Nan kuater ta bai kompetí kontra otro, dus e ta bai ta esun ku keda ta e ganadó. Un pelea di kuater den ring? No, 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 no. Ban bisa nan ta bai tira lot y ora dos ku dos ta bai. E ganador ta bai final? Final, korektamente. Ok. Kuantu ora bo ta kuminsá? Ah, wèl, nos ta kuminsá ocho ora, ocho ora y mei. Dus dos ora esei no pasa ocho ora y mei. Esei ta e problema ku nos tin, tin bia nos no ta kuminsá na ora. Bo tin bo refri huntu ku os den ora? Si, e refri ta eigenlijk team Rudy. Rudy Wong ku su grupo. Dus esei ta basta bon. Dus nan semper na bon hinká den otro, nan ta kualifiká pa e evento aki. Bo tin dòkter? Dòkter ta bai ta dòkter Jimenez. Jimenez, e ta bai tin? Korektamente. Bo ta bai tin, nan ta bai weigh in, nan ta bai pisa promé? Korektamente. E pisamentu ta bai ta djabièrnè, tres or, na Aruba Tropicana Resort en Casino. Dus einan tur nan ta bai wak ken ta ken. Ken ta ken, entonces e ora ei. Bo tin pelea tambe di Muay Thai. Kennan ta den Muay Thai? Bo hendenan ku ken? Mi hendenan ta den un par kai un ta Jeffrey Net School Team Net a kai kontra un di atletanan di Venezuela. Tambe nos tin di nos persona ku a kai ku Aruba. Nos tin Aruba i Kòrsou i Trinidad Tobago ta kompetí e evento aki. Televidente laga nos bin pa time out kote kasi nos bin bek nos ta kombersando mas ku Ricardo Elech. Televidente danki pa keda huntu ku nos nos huntu ku Ricardo Elech di All Champions Four Man Tournament Title Fight. E ta primiti di bira bunita. Ja, e ta. Mi ta spera wak mi mi no mi no mi no ta altura di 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 kickboxing ku di di MMA sigur ku no. E nivel ku muchanan ki tin, ma tene di Howell ma tene ku ta bon, komo e ta na Aruba, mi tene hopi dje, de otronan mi no sa nada mi nan ègt, pero kon bo ta bai kobra pa entrada ma tene? Si, korektamente. Nos ta bai kobra na entrada na general ta bai ta 35 florin, e ringside ta 50 florin i e VIP ta 75 florin. VIP ta? Un mesa, nos ta dai un mesa. Si, dilanti, den ring, den ringside. Den ringside, korekto. Ok, great, great. Bo sa e un di e problemanan grandi ku ta bon problemanan grandi situacionnan ku bo por presenta den momento bo ta haya ku demasiado hende den e lugar ei ku bo bira fastioso. Bo ta prepara pa esei? Wel nos ta prepara pa tur kos dus nos tin nos security on the line nos tin tambe polis tambe ta on the line nos a wòrdu meet ku nan un reunion en general ku brandweer, DTI i veiligheidsinspectie plus dus tur kos ta bayendo manera mester ta. Wak, pa pa bo haya permiso pa tipo di peleanan aki, bo mester representá un organisashon. Kua organisashon bo ta representando? Nos ta representando World Kickboxing Association, WKA. World Kickboxing Association. Ja. Bo ta afiliá na WKA? Korektamente. Esei ta kai bou di ken? Esei ta kai bou, nan nan mes nan mes ta ful grandi den otro, dus US. Na na Merka esaki ta? Ta korekto. Oke. No, e ta importante pa sa pasobra ku mester tin mester tin seriedad den den tur e tipo di eventonan aki pasobra asina mañan bo ta bai dunando hendenan eventonan ku ey bon sa Ya, korekto. Ata pa tira klaret kontra un gai bin dal e mata den fèt den ring bo sa mi sa bringa. Ya, e ta bèrdat. Bo komprende kico mi I fuera di esei sòl mi ta nan ta nan ta nan tin Gloria, Glory, ku a ta manera K-one, un otro nòmber pa K-one, nan tin full e MMA. Dus nan tin kompletamente tur e martial arts ku por tin ku ta den den futuro ku nos tin awor aki. Great, great di tende esei, great di tende esei. Lo ta bon si bo tin hendenan di nan bini Aruba, bin seka nos. Esei ta bèrdat, nos ta bezig trahando den esei. Aba yega bin ku Bas seka mi, bo ta kòrda? Ah, esei ta bèrdat, si, korekto, un par di aña pasá. E ke tabata kampion mundial bo sa, no? Si, undefeated. Si, no undefeated, korekto. Si, komo el a drenta Hall of Fame di MMA? Si. El a drenta Hall of Fame di MMA, si. Tremendo, tremendo. Kiko bo ta expect di muchanan aki? Well, mi ta Aruba ta final? Well, ban wak. Esei nos ta spera. So nos tin e faha ku nan lo kompetí pa un faha tambe. Ah, Aruba tin e faha? Dus, Aruba tin un faha kaba. Of e mucha ki tin e faha? Si, e tin un faha. Ku yama ku tin un faha di Muay Thai. Dus, eigenlijk awor ki ta e faha di MMA, dus e ta riba liña. Nos no sa si ta Aruba ta bai kuné, Trinidad Tobago, Venezuela òf Kòrsou. Dus, ban wak ken ta bai kompetí. Ban mira e otronan i bringa kaba? Bo mira nan bringa ainda? Wèl, e otronan a tene di dja mi no ègt follow full nan. Dus mi por bisa bo. Esun di Aruba si bo follow? Si, esun di Aruba si nos a follow. Ku ken el a bringa kaba den pasado? Korekto, bueno, hopi atleta bringa ku hopi. Si? Si, e nòmbernan mes mi no ta kòrda. Aki na Aruba? Aki na Aruba, internashonal, dus e ta ta for vários biaha. Great, great. So mi ta, ami ta kòrda nòmber di Williams, Richard Williams. E ta bringando ainda? No, mi tin nada mas di djele. Si, no, no, sorry no. Richard Williams ta, el a bringa un par di luna pasá. El a sali, el a gana trobe. E tabata invicto un dado momento. Si, e ta invicto ainda, si, ainda ta invicto. Dus, esei ta bon parti di dje. Dus, e atleta asina ta super bon. Bo ta bai tin hende spesial ta bai pa e pelea aki? Invitadonan spesial? Wel, tin un par di invitadonan, dus ban wak, ban wak, invitadonan t'ei. Tambe nos ta bai tin tambe un title fight entre Steven Rodriguez y Jetson Fleur. Di ki? Di boxeo? No, di Muay Thai, kickboxing na Aruba. Dus nan tambe ta bai competi pa un titulo. Di kua skol nan ta? Un skol ta di Mac Fighting Elite y e otro ta Team Bulldozer. Ken ta Bulldozer? Team Bulldozer ta eigenlijk e team, e grupo di Johan Cruz nan. Hopi aña pasa nan a forma e grupo ey. Dus nan skol ta existi ainda, low profile, pero ainda nan ta ey. Nan tin boxeo tambe toch? Sí, nan ta den boxeo tambe. Sí, nan tin boxeo, sí. Korekto. Ah, great, great. Ki peso nan sta papiando aki? Nan sta pensando di peso di 64, 62 kilo. E dos nan aki? Korekto. Awor e kuater nan ku ta E kuater ta pensando di 70 kilo, dus 70 kilo. Tur kuater ta 70? Tur kuater. Ai wak si, wak e potret aki. No, mester 70 si. Eso ni Trinidad mester 70 ki mayen. Tiki mayen, pero ya, potret ta kai hende, potret ta kai hende, potret ta kai hende. Wak la, mi bisa deseá bo tur klas di éksito pasobra ku e no ta fásil. No, no ta fásil. E no ta fásil. Hopi trabou. E no ta fásil, mi sa esei. I kuando bo yendo ku bo skol? Wèl, mi skol ta chikito, lo profe ainda. Nos tin, nos ta bayendo, nos ta ei, dus. Unda bo ta traina e biaha aki? E biaha aki nos ta traina Tanki Lender. Ok. Na Colegio Aurora, na Colegio Aurora nos ta traina einan tur dia, no tur dia pero ora tin competencia nos ta traina tur dia, pero mas tanto djaluna y djaranson y tin biaha djabièrnè nos ta traina. Great. Cuanto mucha bo tin ongeveer? Wel, awor aki nos ta contando di un diescuatro mucha. Eh, no malo. Dus nan ta bay bin. No ta malo. Un minimal nos tin un ocho, pero nan ta bay bin. Dus nos tin un vas cu ta train, dus nos ta ainda. Nos por mustra potret un rato. Sigur, sigur. Televidente, djabièrnè, mañan, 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 mañan. Mañan esaki ta bai tuma lugá den Centro Deportivo Betico Croes. Bo ta kordialmente invitá. Entrada ta 35 euro te ku 75 te máksimo. Korektamente. Esei ta e VIP no ku ta hei bo mesa, bo high table mi ta imaginá bo i whatever ku ta mira riba dje. Pa bo bin gosa di e ta mustra interesante. Vooral e kuaternan aki riba ku nan potret den front i e dosnan aki tambe pa tene ku Yu ni dos ke baka bes pa otro. Yu ni dos ke baka bes. Ey, hopi suerte bo. Hopi suerte mañana mi ta spera bo. Bo yenda lugar, bo sa, a lo menos kubri tur bo gasnan ku bo tin ke koki, bo sa koki no ta fácil. No ta fácil. Hopi suerte. Thank you.